Kia ora koutou e te whānau. Ko Asha Družbicka ahau. Nō Pōrana ahau. Nō Pōrana hoki ōku tīpuna. E mihi ana ki a koutou. Nō reira, e te whānau, tēnā koutou katoa. Nau mai, haere mai ki te wero hinengaro me ōna tikanga, he aha te kupu hou? Nō reira e te whānau, whakarongo mai, titiro mai, kōrero mai. Anei ngā kupu hou. He rākau tēnei. Rākau. He putiputi ēnei. Putiputi, puaka. He rau ēnei. Rau. He kōhatu tēnei. Kōhatu, pōhatu, toka. Kōrero mai, kōhatu, pōhatu, toka. He karaihe tēnei. Karaihe, pātītī. Taihoa. He kākano ēnei. Kākano. Kākano, kano. He tipu tēnei. Tipu. He māwhaiwhai tēnei. Māwhaiwhai. He otaota ēnei. Otaota. Otaota, taru, tarutaru. He oneone tēnei. Oneone. Kōrero mai, oneone. Nō reira, e te whānau, kia kaha ki te ako i ēnei kupu hou, kia kaha ki te ako i te reo Māori, ataahua. He kai mā mātou kete, hei whakapakari hoki i tō tātou reo Māori. Noho rapai, hei konei rā!